Dagiti kang runan na damag ita ang Miyerkules. Tulong kadagiti kapamilya dagiti pimusay iti panagragay iti Baguio City. Impaay ni DSWD Secretary Gatchalian. Nasulok 1.4 billion pesos na ilista a danyos kadagiti kalsada iti Cordillera. 2.77 billion pesos kasapulan na pondo iti panakatarimaan dagiti nadadael. Monitoring and consolidation iti epekto ti bagyo ang maymay ken habagat iti Cordillera ipatpatumpal ti OCD. Nasa 1,000 nga hektarya nga agricultural land ijay La Union dinadaal ti bagyo ken habagat. Nasa 1,000 ang manalon ken mangalap apektado. Nia Region 1 nagsukimat iti kasasa dagiti Irrigation ijay Pangasinan. State of calamity na ideklara ijay Mangaldan. Nasuktal 2,000 benepisaryo ijay Latrinidad Benguet na ipayat iti sag 25 kilos a bagas. Ken iti ambuyong kadi akam ti National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ambuan. Naimbaga malam, Cordillera kan Ilocanja. At tuwing dagiti kang runan ken nababara damag itanga aldaw. Umuna kadagiti kang runaan na damag impasigurado ti DSWD ang maipaay tikas kana natulong kadagiti pamilya dagiti pimusay iti napasamak a panagragay iti Baguio City. Naipayan metan iti inisyal a tulong dagiti masaknan iti panagbisita ni DSWD Secretary Rex Gatchalian iti syudad. Kabayatan na impeteng ni Mayor Benjamin Magalong ang maiparitan ti panakipatakder manen ti balay iti naso adiso. Gaputa, delikado iti panagragaay. Adda detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Binisita ni DSWD Secretary Rex Gatchalian kadwa ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong timay sa kadagiti biktima iti panagragaay iti daga ijay gisad surong ama narimaan nga agpatpataming iti Baguio General Hospital. Nang ipaay daytoy iti inisyal a tulong kas medical ken cash assistance a dumanon iti 30,000 pesos a maaramat iti inaldaw a kasapulan ti pamilya. Kalpasan na, tinurong na ti Cathedral of the Resurrection a nakipagrik na kadagiti kakabagyan dagiti biktima ti landslide. Nakaawa ti tunggal pamilya dagiti biktima iti 10,000 pesos. Bayadan pa iti ahensya ti amin na gastos iti burial kas bilin ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Nagdala tayo ng pauna na financial assistance pero ang assurance ko kasi magkakamag-anak silang lahat. Ang assurance ko sa matriarch nila, sa pinakalola nila, yung buong burial arrangement sasagutin ng DSWD. Kami nasasagot doon para hindi na nila pinaproblema yon. Malaksid pay iti burial assistance. Tulungan dapay dagiti pamilya ti biktima iti rental assistance. Kayat na asawen, bayadan ti ahensya ti panagabang ti pamilya dagiti biktima. But in the interim, we will extend rental assistance, part yan ng menu ng services ng DSWD, para pwede muna sila umupa. Let's say we're looking at 3 months to 6 months for habang inaayos yung pangmatagalan na socialized housing na ina-arrange para sa kanila. Sigunmat kini Mayor Benjamin Magalong, awanan ti agnaed iti nasao a lugar, gaputa iti inisyal nga inspeksyon, delikado ti lugar ken maideklara a no-build zone daytoy. Siguro ang tinitingnan namin dito, ano yung mga engineering solutions para to mitigate o kaya prevent yung mga ganyan. Binisita mo't lang ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ti Barangay Gisad Surong ang nakaipasamakan ti landslide. Sinarungkara na mo't lang dagiti nag-evacuate. Impasigurado ti ahensya nga ipaayda ti kang runaan na tulong ken kasapulan dagiti evacuees. Inlawlawag mo't ni Mayor Benjamin Magalong as saan nga agdeklara daytoy iti state of calamity gaputa adapay ti umdas a resources iti syudad. Assuming na wala pang state of calamity na de-declare national government, hindi pa rin kami kasi kaya pa naman natin ang resources natin. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian.
Kabayatan na manremaan ti road clearing ipatpatungpal ti DPWCordillera kadagiti apektado a kalsada iti rehiyon tapno agtultuloy ti panagbiyahe dagiti motorista. Nakamonitor mo ti MGB Cordillera iti posibilidad ti adupay a panagraga iti daga iti rehiyon. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Agtultuloy dagiti road clearing operations ti Department of Public Works and Highways Cordillera kadagiti kalsada nga apektado iti nasurok dua alawas a panagtudo iti rehiyon. Dagos a nagdeploy ti ahensya kadagiti tauhan ken heavy equipment da kadagiti lugar a naaddaan ti landslide, rockfall ken dumapay nga obstruction tapno mapagtalinaed a passable dagiti kalsada. Iti agdama na surok 1.45 billion pesos ti danyos kadagiti kalsada iti rehiyon. Bayat akasapulan ti mapattapatta at 2.77 billion pesos para iti pan nakaisimpa kadagitoy. At dapay laeng ti 186 nga apektado a road section iti rehiyon. 179 ditoy ti gapo iti landslide bayat nga apektado ti daduma a kalsada iti fallen trees, slope collapse ken dadumapay. Agtaltalinaed ang nakarekep ti pakabuklan ti Cannon Road, pasat ti Baguio Itogon Road, Benguet Nueva Vizcaya Road, Tawang Ambyong Road, Abatan Mangkayan Cervantes Road, Banawe Hungduan Benguet Boundary Road, Banawe via Tanudan Barlig Road, ken Mountain Province Ilocos Sur Road. Limitado mo ti access iti Governor Bado Dangwa National Road. Patuloy po yung ginagawa nating clearing operations ngayon para patuloy po yung pagbiyahe natin at saka yung pong mga road closures ay asahan po natin na i-open ng opisina po. Kabayatan na iti assessment ti Mines and Geosciences Bureau Cordillera agtultuloy anangato ti pangta ti landslide kadagiti high-risk areas nang runa itaasaan pay ang nagsardeng ti panagtudo. Mapalpalagipan met dagiti minero a suspendido pay laeng ti operasyon ti minas aging gasaan a maideklara a natalgeden ti sitwasyon kadagiti pagminasan. When it comes to landslide, of course, early evacuation is always safer than waiting for visible failures. So kapag alam naman na natin yung lugar natin at alam natin na maulan based on pag-asa, tayo na mismo ang magsariling mag-evacuate. And of course, we have to stay alert, stay informed, and most importantly, stay away from unstable slopes po. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Manarimaan mo ti monitoring ken consolidation ti Office of Civil Defense Cordillera iti datos. Iti epekto ti bagyo ang maymay ken habagat iti riyon. Nailista ti 1.2 million pesos inisyal at danyos iti infrastruktura. Kanayunan a detalye manipod kini Christine Bornolia sa Baway. Naingat ti monitoring ti Office of the Civil Defense Cordillera iti nagbalin nga epekto ti bagyo amaymay ken habagat iti rehiyon. Agtaltalin na udmet a nakasagana dagiti food ken non-food items, communication system ken dadumapay. So far po sufficient naman po yung ating mga supplies dito sa rehiyon ng Cordillera. At kung meron naman pong pangailangan ay magre-request na lang po kami, no? Iti kaudyan na datos ti opisina. Dumano ni tinasurok sa nga 10,000 a buklen tinasurok 30,000 nga individual iti apektado iti rehiyon. Nasurok 2,000 a pamilya ti naipayan iti tulong at dumanon iti nasurok 4.8 million total cost assistance. Sa nga 15 nga individual, iti nai-record a casualties a manarimaan nga iberberipika ti opisina. Nasurok 3 gasot ket 70 a kalsada ken 5 arangtay ti apektado, 7 a kalsada pay ti saan a madalanan. Sa nga gasot ket 8 ti nadadael a babalay, 9 ti partially damaged ken 9 a babalay ti totally damaged. Iti sektor ti infrastruktura, dumano ni tinasurok 3 gasot ti nadadael nga aggatad iti nasurok 1.2 million pesos. Manarimaan pay lang ti monitoring ken consolidation ti Department of Agriculture Cordillera iti danyos iti sektor iti agrikultura iti rehiyon. Iti forecast ti pag-asa, posible pay ang mapasaran ti panagtudo iti probinsya iti Benguet ken Baguio City iti sumarsarunong aldaw. Kabayatan na binalakadan ti OCD Cordillera dagiti turista nga itantanda ti panagbiyahe no saan na napatagtirantada iti Baguio City ken Benguet. Kabayatan ang mapaspasaran ti tudo. Unang-una po ay patuloy po ang ating paghahanda at huwag tayong magsasawa na
sa ating mga responses, no? Alagaan natin ang ating sarili dahil nga po ang sabi ng Pag-asa, ito po ay baka hanggang Huwebes po, no, bago gumanda yung panahon, at meron na naman po tayong mga minomonitor outside of our Philippine area of responsibilities na mga adverse weather condition. Unang-una, ipagpaliban muna po yung mga pag-travel na hindi naman po importante, at yung tourism activities ay diniscourage muna natin. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Sektor ti agrikultura ti kang runaan nga apektado iti ti mamaabagyo ken habagat iti probinsya ti La Union. Iti kaudyan na datos 69.76 million pesos ti inisyal a danyos iti nasao a sektor. Detalye iti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Dimanunan iti 69.76 milyon ti inisyal agatad ti danyos iti sektor ti agrikultura iti La Union gapo iti nagtipon nga epekto ti habagat ken bagyo a Luis ken Maymay. Iti report ti PDRRMO nasurok 1,000 nga hektarya ti agricultural land ti naapektaran bayat na nasurok 1,500 a mannalon ken mangalap ti apektado iti kalamidad. Kadakala na danyos kadagiti pasilidad ti irrigation adimanon iti 35.8 million pesos. Asin naruno ti high value crops a 19.64 million pesos ken pagay nga 11.30 million pesos. Nasurok 2.9 million met ti danyos kadagiti fish ponds bayat ang nasurok 900,000 iti mais. Nasurok 300,000 kadagiti struktura iti talon ken 5,000 kadagiti makinarya a pang agrikultura. Kabayatan na, dumanon met iti 1.14 million ti danyos a naibati iti livestock pakairamanan dagiti baka, manok, kalding ken itik a napektaran pakairamanan dagiti natay gapo iti hypothermia wenno nakaro a lamiis. Adda iti 6.9 million met ti inisyal a danyos iti infrastruktura. Gapo iti dayta, nasurok 77.7 milyon ti nagtipon agatad dagiti dadael nga imbati ti habagat ken bagyo iti probinsya ti La Union. Kabayatan na, agisagsaganan ti Department of Agriculture iti 110.5 million pesos agatad dagiti agricultural inputs tapno matulungan dagiti mannalon ken mangalap a naapektaran. Karaman iti maited dagiti bukal ti pagay. Mais, ken nateng ang mabalin nga usaran dagiti mannalon ang mangirugi manen iti produksyon da kalpasan ti kalamidad. Nakasagana mo ti Survival and Recovery wenno Sure Loan Program ti Agricultural Credit Policy Council para kadagiti kwalipikado a mannalon. Bayat ang mabalin nga umawat iti indemnification dagiti mannalon ang nagsagaba iti pannakadadael. Agtultuloy mo ti panang monitor ti DA iti presyo ken supply dagiti produkto ti agrikultura tapno masiguro ti umdas a supply ti merkado ken malapdan ti kilaat a panagngano ti presyo. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. State of calamity na ideklara ijay Mangaldan, Pangasinan gapo iti epekto ti bagyo a Maymay ken habagat. Dimanon moten iti nasurok 82 million pesos ti danyos iti sektor ti agrikultura iti Region 1. Agsubsubli ni Bridget Marcasi Pangosfian. Nangipatungpal ti panagsukimat ti NIA Pangasinan Irrigation Management Office kadagiti pasilidad ti irigasyon iti probinsya. Kasaruno daytoy tinaglabas a bagyo ken enhance habagat tapno mawaknitan dagiti pitak ken debris anay pullat kadagiti pagayusan ti danom tapno may pasigurado ti agtultuloy a serbisyo ti padanom kadagiti mannalon. Kabayatan na, nangideklara mo ti state of calamity ti Mangaldan, Pangasinan. Kalpasan na nailista ti nasurok 13 million a danyos, gapoy tinagtipon nga epekto ti bagyo ken habagat, anang epektar matlaang iti nasurok 34,000 a pamilya. Agtultuloy mo ti panakaidanon ti relief packs kadagiti pamilya nga apektado ti bagyo ken habagat iti nagduduma a lugar iti probinsya. Iti pakabuklan a Region 1. Timanunan iti 82.92 million pesos ti inisyal a danyos ti agrikultura ken 4,935 a mannalon ti naapektaran.
Kadakalan na pa nakadadaal kat na ilista kadagiti irrigasyon adimanon iti 46.1 million pesos. Sarunwan ti rice adumanon iti 19.33 million pesos, high value crops at 12.34 million pesos, mais at 2.85 million pesos, infra a 1.66 million pesos, ken livestock ken poultry at 36,000 pesos. Makumikumatlata ti DPWH Region 1 para itipan nakadalos kadagiti nargaay adaga kadagiti kalsada. Nadadaal-adalan gapu iti layos ken clearing operations kadagiti debris ana iwara, mud flow, rock slide ken natumba akayo gapu iti napasaran a panagtudtudo iti Ilocos Region. Tumultulong damatang itipan nakadalos dagiti drainages ken canals ana pulataan kadagiti naiyanod a debris ken basura. Kabayatan na, nadadaal matipaset ti slow protection tinangunag West Bridge, Narvacan Ilocos Sur gapu iti napigsa a paggastidanom ngayon tunda tinapasaran a napigsa a panagtudtudo. May sa daytoy kadagiti tututukan ti DPWH Region 1 para itinapartak a panakatarimaan ken reconstruction itinarga ay apaset tirangtay. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Kabayatan na agtaltalinaad ang nakarekap ti Nueva Vizcaya, Pangasinan Road gapu iti landslide ken mudslide ang napasaran iti nagduduma pasat ti kalsada. Dayta kinado pay adamag iti report uno iti epekto ti habagat iti Cagayan Valley iti report ni Dayan Monica Tukay. Sigun iti DRRMO San Nicolas, agtaltalinaad ang nakarakip to Nueva Vizcaya, Pangasinan Road iti amin akita ti lugan, gapo iti landslide ken mudslide, gapo iti epekto ti napasaran a habagat. Dagiti mabalin a dumalyasat ket dagiti residente, nagnanaad iti barangay Imugan, Maliko, ken Santa Rosa. Agtultuloy mati panagbibinadang dagiti asidag nga DRRMO para iti panagmonitor ken panangwaknit iti kalsada. Napakdaaran dagiti motorista a dumalyasat iti alternate route via Maharlika Highway. Iti Batanes, may kainom nga aldawan ita nga aldaw, akanselado ti flight ti Philippine Airlines paapan ken rumuar iti probinsya, gapo iti manamnama a napigsa nga angin wenno ti tailwind a posible a mangitunda, iti paggad kadagiti pasahero. Tapno masiguro ti kinatalgad iti amin, nabiswan dagiti apektado a pasahero a makikaordinar iti opisina ti PAL, para iti update ken status ti flights da. Ken iti Cagayan, as of 12:30 PM idi kalman, nasarakanan ti Coast Guard District Northeastern Luzon, ti may kadwa a 13 anyos a barito analmas sa Zone 2 Madarulog Norte, Enrile, Cagayan. Babaan iti extensive search ngayon sayang kat ti Quick Response Team, ken underwater search ti Special Operations Unit Northeastern Luzon, baligya na recover da iti bangkay, ken i-turn over iti PNP para iti umno a dokumentasyon ken investigasyon. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Iti mikas nga 15 aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Naminano nagrekyar ti legal counsel ti depensa ken prosekusyon gapo iti panagdamag ti depensa iti witness ti prosekusyon anang singa iti pangilawlawag na iti maatap nga anomalya iti panakagastos ti confidential funds ti Vice Presidente. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangosfian. Kasi nga sabi mo, dapat may mahuli. Ang nakalagay po kasi sa JC under 4.8.5 is proof of success. Your Honor, please, can the witness be directed? You just answer with yes or no. The counsel has her time to ask clarificatory questions later during redirect, Your Honor. Not all questions can be answered by yes I am or on no. cross, Your Honor, please. Counsels. Never mind if you're on cross. There are limits to cross-examination. Misleading questions are not allowed. They are allowed. Paset dayta tinabara panagsinukat iti kapanunutan da
Prosecution Counsel Attorney Lorna Capunan kani Defense Counsel Attorney Christine Ferreira kalpasan a dinamag ti depensa ni prosecution witness Sailin Maydel Ocampo nga State Auditor it Intelligence and Confidential Funds Audit Office ti Commission on Audit. Iti cross-examination iti witness naibinsa-binsa ti Protective Intelligence Report ngayon submitir ti opisina ti Vice Presidente iti COA kasumbat da iti Audit Observation Memo iti umuna at 3 quarter ti taon 2023. Imputeng ni Attorney Capunan asaan nga otomatiko alihitimo ti panakagastos ti Intelligence Fund gapulaeng tanaaramat iti aktibidad nga ibilbilang dagiti naggastos kas intelligence ken surveillance works. Mainaig daytoy iti panangideklara ti COA a disallowed ti nakaaramatan ti daduma a kwarta ti OVP iti baet ti Protective Intelligence Report ken sertifikasyon nga insubmitir da iti COA. Imputeng ni Del Ocampo asaan nga umno abasaran daytoy ti OVP nga ebidensya iti umno a nakaaramatan wenno nakagastusan ti kwarta. Gapo iti tensyon iti nagbaetan ti dua nga abogado. Naminmano adaras a bimmalaet ni Presiding Judge Senator Francis Escudero. Councils, let's not allow the generational or seeming generational divide increase the tension in the courtroom. Let's keep it a notch lower. Your Honor, please, I am preventing myself from giving her a spanking. Imunan nga imputeng ti prosekusyon na saan nakasapulan nga mangilatang iti confidential funds para iti seguridad ti daddu mga aktibidad ti OVP. Gaputa batang ti daddu mga ahensya ti seguridad kas iti PNP ken AFP nga daan metlaeng iti intelligence fund. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Padaanan! Nasurok na 2,000 ang benepisaryo ijay Latinidad Benguet na ipayan iti sag 25 kilos a bagas. Dayta kanda tumapay adamag kalpasan na gitoy. Ngayong Biyernes. Hep, hep! Pause muna tayo sa isyu at serbisyong lokal dahil ibibida muna natin ang mga boses ng mga kabataan sa mga usaping pambansa. Kasama ang bagong batch ng Schoolmates Barkada, tutukan ang balitaktakan tungkol sa impeachment trial, school violence, at iba pang napapanahong usapin sa social media. Sinabi na yung confidential funds in totality is 612.5 million. Tinatanong sa'yo ng teacher na, ay, ganyan ba yung tinuturo ng magulang sa inyo? Hindi naman masama makiuso, hindi naman masama makibagay. Pero yung limit lang talaga. Kita-kits sa special episode ng Schoolmates sa Norte, Season 4, After School Edition. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan, balitaan, hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Agsubsubli ti kang runaan at damag. Iti Cordillera rinugyan ti National Irrigation Administration ti nagduduma a proyekto da ijay apayaw. Yaw awis mat ti PhilHealth kadagiti miyembro da ijay Mountain Province ti panagrehstruda iti yaka program. Ada report ni Angel Kim Penggosro. Insayangkat ti National Irrigation Administration ti groundbreaking ceremony para iti 27 nga irrigation projects iti probinsya ti Apayao. Addan daytoy iti pakabuklan a budget a 471.2 million pesos amang supply iti nasurok sa nga ribong hektarya ti talon asuksukayon ti nasurok 4,000 a manalon. Kadagitoy a proyekto
upat ti small irrigation projects, siyam ti solar-powered pump irrigation projects, sagtalukot para iti restoration projects ken repair projects. Bayta ti 8 a proyekto ket pakairamanan ti panakaisubli ken panakapasayaat ti West Apayao a Bulog Irrigation System. Dagiti 27 a proyekto ket naiwaras iti nagduduma a munisipalidad. 6 a proyekto ijay Luna, 10 ijay Pudtol, 5 ijay Flora, sagay sa iti Kalanasan, Kabugaw ken Abulog, ken 3 ijay Conner. Iti Mountain Province, alalukoyon ti Philippine Mountain Province dagiti member dang agparehistro iti PhilHealth Yaman ng Kalusugan wenno yakap program. Dagiti rehistrado a miyembro ket maipaayan iti free primary care consultation, 10 a laboratory test ken 70 nga agas. Karaman kadagito iti 20 nga agas a magunod kadagiti klinika ti yakap, ken 50 a kanayunan nga agas iti sidong ti benepisyo ti gamot. Nga daan iti sakop nga agingga iti 20,000 pesos iti tunggal miyembro iti tinawen. Tapno mapasaya at ti panakagunod, ti PhilHealth Mountain Province, at daan iti 10 akreditado a pasilidad ti yakap sadyay, 10 a rural health units, 5 ospital, ken maysa a medical clinic. Pinasingkadan manen ti tribo ti Lobo ken biga ti Pispak daw no sipat, kalpasan ti taripnong ana isagana babaen ti panagregget ti Governor James Iduba, Kalinga Bodong Council, ken dagiti lokal a leader. Kaspaso ti kaugalian a proseso nang ipresenta ni Kapitan Gunawa iti buneng ana ited iti Kalinga Bodong Council. Kaspaso ti negosasyon iti kapya. Iti kapadamutlaeng aldaw, inted met ti Kalinga Bodong Council ti buneng manipod iti tribo ti Biga iti pagtaengan ni Kapitan Gunawa. Amang ipasimudaag iti panakapabaro ti katulagan ti kapya iti nagbaetan ti Lobo ken Biga agraman ti Marbong. Imapila mo ti 2 a leader kadagiti bukod da a komunidad aliklikan da nga garamid iti maikaniwas iti napagtutulagan a Pispak. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Indekdaran ti Baguio City Peace and Order Council ken ti City Anti-Drug Abuse Council ti syudad nga adnan iti State of Stable Internal Peace and Security. Kalpasan da ito iti assessment nga impatumpal ti Armed Forces of the Philippines ken ti Philippine National Police Security Council Committee. Naipaulog ti resolusyon amang bigbigbig iti naaramidan ti syudad para iti linak ken kapya ang maysa a criteria para iti panakideklara ti State of Stable Internal Peace and Security. Baban iti CPOC kadwa dagiti partners da naipatumpal dagiti na dumaduma a programa ken inisyatibo tapno mapapigsa ti peace and order, public safety, crime prevention ken community resilience. Kanayunan pa'y damag pagyamamanan dagiti benepisyaryo ijay latri at bengket tinaipaay kadakwada abagas titulong ada iti sidong ti Local Government Support Fund Rice Distribution Program ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Report manipod kini Jezreel Kate Lapizar. Naipaayan itisag 25 a kilo a bagas ti 3,225 a benepisyaryo iti laternidad. Pasat daytoy iti inisyatibo ni President Ferdinand R. Marcos Jr. tapno matulungan dagiti nakukurapay nga individual. May sanimanang Elizabeth an naipaayan iti bagas. Apektado isuna iti pan nakaipangato ti presyo dagiti petrolyo ken tinaglabas a bagyo banag a pinagyamanan na ti tulong an naipaay ken kuana. Kinunana akas may sa amannalon dakkel ti maitulong daytoy tapno maksayan ti gastos da iti inaldaw. Dakol met kit dita isupay piman nga gatangem. Dakol piman nga tulong ti government met daytoy. Maragsakan met ni Manang Noemi nang runa ta sa andaan makaruwar nga agtrabaho iti agdama gapo iti agtultuloy a panagtudo na. Dakkel nga tulong daytoy kanyamit syempre da kami nga makipurpordiya. Hang kami nga makaruwar nga apan makipurdiya iti ruwar. Iso nga dakkel nga tulong daytoy yan nga usaran mi nga pagkwami iti manung nga aldaw nga makukulong kami tani permimot daytoy tudo. Kastamat laeng ti kapanunutan ni Manong Domingo. Dakkel ati maitulong na tadi karkaro data nga calamity at least dati na ito ni Apo President Marcos iti in its municipality nga
maituli ka tao nga mga kasapulan. Ti inisyatibo na pondoan babaan iti Local Government Support Fund Rice Distribution Program ti Presidente. Benepisyaryo ditoy dagiti indigent ken low-income families partikular dagiti vulnerable ken disadvantaged sectors. Pakairamanan dagiti families in crisis situation, solo parents, senior citizens, persons with disabilities ken dumapay. Nagpapasalamat tayo kay President PBBM sa Local Government Support Fund. Yung listahan po galing po to sa RBI, Registry of Barangay Inhabitants, kung saan medyo matagal na po yung listahan na yun po yung basihan kung bakit natin binigay sa kanila. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Naisayang katitalong aldaw a Provincial Former Rebel Summit, ijay Solano, Nueva Vizcaya nga indaluan, the Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Nagsentro ti summit iti Transformation Program Planning Workshop kadag iti sigud a rebelde a grupo, pamilyada ken iti komunidad iti probinsya. Ingkariti gobernador a suportaran da dagiti former rebels baban iti panangipaayda iti livelihood assistance, psychosocial support ken dumapay. Gapoy di dayta kitkidawen dagiti opisyal ti panakitinulong dagiti sigud a rebelde ken umili tapno mapagtalinod ti linak ken kapya iti Nueva Vizcaya. Imunan ani deklarakas insurgency free ti probinsya idi 2023. Ikarit kadakayo iti dating gundaway iti sangoyo iti sango dagiti soldado dagiti PNP nga aramiden tayo dating regular nga suporta kadagiti kapsat tayo. Nasapay ko dating aktibidades ken dating plano tayo nga maikan iti regular nga pondo ket makaalukoy pay kadagiti kakabsat tayo pay nga nababati nga dapay la kadagiti kabambantayan. Impanakal ti Police Regional Office 2 tinaaramidad da iti unos ti talo a bulan iti panangidaulo ni Regional Director Police Brigadier General Mariano Rodriguez. At report ni Dayan Monica Tukay. Imbida ti Police Regional Office 2 dagiti naaramidan ti opisina, iti may kadwa a kwarter ti tawan. Manipod maywan ita-atawan at adaan artangan ti implementasyon ti anti-illegal drugs campaign. Babaan iti 226 operations, anang itunda iti 281 arrest, panakadadal ken panakakumpiskar iti 12.3 million pesos agatad ti shabu, marijuana, ken cocaine iti Cagayan Valley. Nakamagpay ti talo a high-value individual, ijay Togay Garo City kan Santiago City. Anang itunda iti panakakumpiskar ti nasurok 595 a gramo ti shabu, nga gatad iti nasurok 3.9 million pesos. Iti kampanya kontra loose firearms, nasurok upat agasot ti na-recover nga igam, bayat a nasurok sa nga ribo sa nga gasot ti nakamag, babaan iti bilag ti warrant of arrest. 309 nga individual ti nakamag gapo iti illegal gambling operation. Nakumpiskar mo ti 42,000 board feet ti kayo nga agatad iti 4.1 million pesos nga illegal anapukan ken naaramid at troso. Nakumpiskar pa iti 84.9 million pesos agatad ti produkto nga smuggled. Iti June 4 itaatawan na deklara nga insurgency free ken naipasidong iti stable internal peace and security ti pakabuklan a Region 2. Bimabamot ti may lislista a krimen iti 8.27%. Pamanaknak iti simayaat nga operational performance ken natibtibker a public safety. Iti sa nga gasot nga aldaw, 35 nga administrative a kaso ti narisot. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Padaanan iti ambuyo kadi akem ti National Disaster Risk Reduction and Management Council. Amun, daytaken da dumapay a damag, kalpasan dagitoy. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food
para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Makibahagi sa iba't ibang kwento ng mga Pilipino. Dagdag pa napasanin ni Mang Carlo ang kanyang gamot o maintenance na halos mahigit 20,000 piso. Lagi ako nagdadasal na sa bawat entabladong sasampahan ko, huwag niya akong pababayaan. Makinig sa iba't ibang boses at pananaw. Na hindi patas ang lipunan. Leadership starts from the top. Maging bukas sa iba't ibang perspektiba sa mga isyong pambayan. Good governance, because good governance is a matter of right. Tataka karamihan, paano nila nakukuha yung mga numbers? Kanino ba talaga nag-umpisa yung mga problema na yan sa flood control projects? At matuto sa iba't ibang karanasan. Yung hirap talaga yung pag tumaas ang dagat, yun ang hirap sa mga bata. Ito ang mga premyado at award-winning na programa ng PTV Public Affairs. Kabahagi sa bawat buhay at kwento ng Pilipino. Iti panagtultuloy iti kang runaan a damag at danti sa nga gasot ket 35 a barangay iti Cordillera a nagnumar iti resilience training nga ipatpatumpal ti DSWD Kalahi Seeds. Daytoy ti report. Nakasagana ti bumarangay ken umili iti kalanasan a payaw a sangwen dagiti anyaman a karit no dumteng ti didigra. Daytoy iti kampanting imbinglay ni Edelicio Paloy iti barangay Sabangan Kalanasan Apayaw ang miyembro metlang iti barangay resilience team. Kinunana adakkel a katulungan ditoy ti Municipal Resilience Planning Workshop Training iti Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation para kadagiti barangay resilience team ken Municipal Resilience Team members nga adda iti sidong ti panahon ng pagkilos Philippine Community Resilience Project modality. Aktibidad ngayon sa angkat, ti Department of Social Welfare and Development Field Office Cordillera Administrative Region, kapit bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services wenno Kalahi Seeds, iti 135 barangays iti Cordillera. Ado tinaadal ko, ado tinaamuan nga kana, nakakaro ka rin, preparedness nga kunada, kunati DRRM. So nga interesado kami launa at na makati barangay mi magpreventaran anti anyaman nga sa kunang. Pagyamyamanan metlang ni Cordel Domingo, ang miyembro mo ti barangay resilience team iti barangay Nagilian Kalanasan Apayaw, ang mairaman iti napatag nga aktibidad. Naadal ko mapanggit ka rin di didiga, tapos lukas ano mo nga i-apply iti may sa iti barangay mo. Nga nati pagsayaatan ti may sa nga komunidad, kusgay. Tapos lukas ano mo nga iplano ti... Sigon kini Yvonne Gracious Eligado, Project Development Officer Free, ken Regional Stakeholder Engagement and Partnership Building Officer ti DSWD for CAR Kalahi Seeds, ti nasao a panagsanay ket naisangkat kabinadang ti Provincial and Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, ken ti Bureau of Fire Protection. Karaman kadagiti nagnumaran iti nasong aktibidad ti munisipalidad ti Luba, Dagyuman ken Malibkong iti Abra, Conner, Kabugaw ken Kalanasan iti Apayaw, Bukod ken Bugyas iti Benguet, ken Sagada ken Sadanga iti Mountain Province.
Dagiti natalantan iti training ket pakibilangan dagiti risgo asang sangwan dagiti komunidad ken no kasano ang mabawasan dagitoy. Basics iti disaster risk, basic first aid ken dumapay. Awan sarday ti isaysayangkat a preventive patrol and road monitoring ti Benguet First Provincial Mobile Force Company tapno may panamnama ti kinatalged dagiti umili ti baet iti saan ang nasaya at apanawan. Iti Halsima Highway nakibinadang da iti Atok Municipal Police Station ken volunteers iti paningsangkat iti road clearing operation iti KM31 Tapdak Atok. Gapo ditoy na siguro ang madalanan dagiti motorista ken commuter ti kalsada bayat ti mapaspasaran a panagtudo. Kiddaw damet kadagiti umili ano agkasapulan iti dagos sa tulong ita a panawen daras nga umawag iti emergency call 911 para iti kaskenan at tulong. Pudno unay nga wan ka paris diragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Kakilyan, amuyo kadin no anya ti kangronaan nga akem ti National Disaster Risk Reduction and Management Council agingga iti Barangay Disaster Risk Reduction Council. Sukimatan iti report ni Dayan Monica Tukay. Dagita ti aksyon dagiti na alibtak a responder, rescuer ken volunteer naman niya kadi a grupo ti mangbukbukal kadakwada. Sukimatan tayo ti National Disaster Risk Reduction and Management Council ken ti mangbukbukal iti daytoy manipod iti nasyonal aging iti kabasitan a local government unit a barangay. Ngam kasano kadi a nabukal daytoy nga opisina ti gobyerno. Naputar daytoy babaan iti RA 10121 wano ti Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 amang bukal iti napintas sa sistema ti panagresponde iti anyaman na kalamidad iti nasyonal ken lokal a gobyerno. Ti National Disaster Risk Reduction and Management Council ti kangrunaan amang bukbukal iti polisiya ken coordinating body iti pagilian para iti disaster risk reduction and management. Idadauluan dayto iti Secretary of National Defense nga adaan iti upat a Vice Chairperson ang mga iwan iti disaster preparedness, response, prevention ken mitigation, ken rehabilitation ken recovery. Karaman pa iti konseho dagiti kangrunaan a national government agencies, law enforcement, military, local government leagues, civil government society organizations, ken pribado a sektor. Kabayatan na iti Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, dayto iti makikoordinar ken mang-integrate kadagiti aktibidad a may nagiti didigra dagiti lokal a konseho ti DRRM iti rehiyon, kastamat pababa iti provincial, city ken municipal level local disaster risk and reduction management councils. Ti kaasitgan iti kagimungan ket Barangay Development Council nga idadauluan ti Barangay Captain. Iti sidong tilintag, dagiti unit ti lokal a gobyerno ti kangrunaan nga adaan iti responsibilidad kas first disaster responders no maibasan iti kinalawa ti apektado a paset ti lugar. May isa ka daw yan a misconception tayo a kasapulan ang malawagan ket saan nga amin ang naka-uniforme wano paset ti DRRM operations ket agpapada ti employment status da. Gaputa iti kinapudno na, basit dagiti mabaybayadan gapu iti nasao at trabaho. Kaaduan a responders, ket agserserbi kas voluntary members. Dagiti regular government employees ken appointed DRRM personnel, ket adaan iti bukod da a government positions, compensations, salaries ken benefits, a nakabasar iti appointment nga ipalpalubos tilintag. Adamat dagiti accredited community disaster volunteers ken dadumapay nga organisasyon amang ipapaay iti libre a serbisyo. Sigun iti Section 13 ti RA 10121, ti volunteer a pimusay wenno masugatan bayat ti panangipatungpal na kadagiti aktibidad as sakupan ti disaster risk reduction ken management ket may paayan iti compensatory benefits ken individual personal accident insurance. Ngam sa din ti paggapuan ti pondo ti DRRM. Sigun iti lintag para iti local level, kasapulan ang mangilatang iti saan na bumaba iti 5% estimated revenue, manipod iti regular sources para iti local disaster risk reduction and management fund ti probinsya, ken munisipyo karaman ti syudad.
30% iti daytoy ket may latang para iti quick response fund iti relief ken recovery operations. Kang runaan na pagkamangan dagiti umili iti panahon ti emerhensya ket dagitoy apaset ti gobyerno. Ti parikot no nabuntog ti aksyon dagiti masaknan. Ita amuyon. Baro nga aldaw, baro nga adal. Iti pakasaritaan amuyo kadi kadagiti amin apagilyan gagayem ti Pilipinas may sa ti Israel kadagiti kabayagan apagayam ti pagilyan tayo. Anya kadi ti rason iti daytoy adda parang ni Angel Kim Pengosro. Nasurok 8 a dekada kalpasan alinuktan ti Pilipinas ti ruwangan na kadagiti Jewish refugees ang nagtalaw manipod iti Holocaust iti Europe. Agtultuloy ang malaglagip ti historical a singgalot dagiti tattao a Pilipino ken Israeli a simbolo ti panakipagliknaken panaggayem. May sa asingasing iti Philippine Congress ti nangikagkagumaan a formal a mangituding iti Agosto 9 iti tunggal tawen kas Philippine-Israel Friendship Day. Ti panagrambak ket nangrugi iti 1930. Kalpasan nga inabra sa ti Pilipinas dagiti Jewish refugees ang nakalibas iti panakaidadanes iti Europa. Iti sidong ti makunkunang nga open door policy ni Presidente Manuel L. Quezon iti dayta a tiempo, timulong ti pagilyan anang akomodar kadagiti Jewish families ngagsapsapol iti kinatalged manipod iti panangidadanes dagiti Nazi. Agar 1,300 a Jewish refugees tinagnumar iti daytoy a polisiya. Napatag daytoy a kanito. Gaputa, kaduan ang pagilian idiket nagkedked amang pasangbay kadagiti Jewish ang nagtalaw iti pagilian ang nakaedada ng sanda. Pinili ti Pilipinas a pasangbayan dagiti Jews ang makipagnaed iti Pilipinas. Nang sarikadked dayta iti nairot a panagkadua ti Pilipinas ken Israel iti naunday a panawon. Idi 1947, karaman ti Pilipinas kadagiti pagilian ang nagbutos a pabor iti United Nations General Assembly Resolution 181 iti plano a panakabingay ti Palestine iti duang estado, maysa iti Arab ken ti maysa ket Jewish state. 33 a pagilian ti nagbutos a pabor iti resolusyon, agraman ti Pilipinas. Naipasdek tinaan-anay a diplomatiko a relasyon ti Pilipinas ken Israel idi Agosto 9, 1957. Formal a napatidker daytoy kalpasan ti panakapirma ti Treaty of Friendship idi February 26, 1958. Kas pananglaglagi piti panangawat ti Pilipinas kadagiti Jewish refugees idi 1937, nailukat ti Open Doors Monument iti Holocaust Memorial Park sa Irrigation, Israel idi 2009. Idi 2018, si marungkar ni Presidente Rodrigo Duterte iti Israel. Isu na ti imuna a Presidente ti Pilipinas a bimisita iti pagilian. Idi Agosto 2025, nang ipila ni Senador Joel Villanueva iti Senate Bill No. 1152, apanggap nang ipaulog alintag ti deklarasyon ti Agosto 9 kas Philippine-Israel Friendship Day. Iti labes dagiti seremonya kan pananglaglagip, tinaysingasing a panangrambak ket nairanta agundaway iti kinapateg ti panaggayem iti nagbaetan ti dua a nasyon. Pamanakdak daytoy nga iti pakasaritaan ti Pilipinas, manakigayem dagiti Pilipino. Iti agdama, kastamot laeng ti tinawid tayo a kultura iti baet ti moderno a panagbiag. Manamnama pay nga iti masakbayan, mapabileg ken mapagtalinaed daytoy a panagpagayam. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim Pengosro. Kaya nagtatalinadlat na southwest monsoon wenno habagat ti mapaspasaran iti amyanan na Luzon amang ituntunda iti naulop at tangatang at daan patupatok a panagtudo. Kanayunan nga update iti sasaadan ti panawon ipaay ni Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza manipod iti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, August 12, 2026.
southwest monsoon o hanging habagat ang nakakaapekto sa Luzon. Narito naman ang ulat panahon. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Benguet, Abra, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Marinduque, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalap-kalap na pag-ulan at pagpulog-pagkidlat dulot ng southwest monsoon. At ang nalalabing bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagpulog-pagkidlat dulot ng southwest monsoon. Ang Visayas at Mindanao ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagpulog-pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagpulog-pagkidlat dulot ng southwest monsoon. Mahinang hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa tibok kanluran ang hihira sa Baguio City. Samantala, ang pagtayo ng agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 34 degrees Celsius. At ang araw ay lulubog mamayang 6:24 ng hapon at sisikat bukas 5:41 ng umaga. Magandang hapon, Engineer Larry. Nag-announce na po ang ilang local government units para sa face-to-face classes. Kaya naman po ang tanong, kumusta po ang monitoring natin sa pagbuhos ng ulan, sir? Unti-unti na po ba itong humihina? Sa ngayon, mula kami na umaga, hanggang ngayon ay mahina yung nai-record lang natin. Actually, ang naitala pa lang nating rainfall from 8 o'clock in the morning ay 3.4 at ito'y magtuloy-tuloy na mahina lang yung aasahan natin. At kung ganito na ang mga ulan natin, pwede nang i-resume yung face-to-face na sa mga estudyante. Ang nararanasan po ba natin ngayon ay habagat lang po at walang bagyo na nagpapalakas dito sa labas ng PAR? Wala tayong bagyo. May LPA pero mahina lang yun kasi hindi niya masyadong mapapalakas yung southwest monsoon. Pero yung nga, southwest monsoon pa rin yung nakakapekto sa atin pero hindi gaano kalakas katulad noon ng may mga bagyo tayo yung nasa PAR at saka nasa labas ng ating PAR. Sir, para po sa kaalaman ng lahat, ano po ang ibig sabihin ng termination of thunderstorm warnings? Ito mga thunderstorm warning kasi, ito yung mga cumulonimbus clouds na namumuo sa kaulapan natin. Ibig sabihin, wala nang nakikitang mga ganitong mga clouds, yung cumulonimbus, na kung saan dito nagmumula kasi yung mga thunderstorm natin. Kasi may mga Doppler radar tayo na nagmo-monitor sa mga ganitong system at nakita na wala ng mga thunderstorm kaya tinerminate na ng pag-asa ang pag-issue ng mga thunderstorm system. Panghuli na lamang po, Engineer Larry, mensahe po natin sa ating mga kababayan upang mag-ingat sa kanilang biyahe at yung ating mga farmers na pilit nang magtatrabaho kahit saturated na ang lupa natin. Well, sa mga travelers natin, mga magbibiyahe sa mga dito, lalo-lalo dito sa Baguio City ay medyo delikado pa kasi may mga landslide pa tayong nararanasan at may mga pagbuhupa ng mga lupa natin. Kaya medyo delikado pa. Pero uhupa rin ito dahil kung titingnan po natin yung ating sitwasyon sa ating pag-ulan, medyo mahina na nga. Sa mga magsasaka naman natin, siguro konting ingat lang kasi hindi rin natin alam na baka biglang magkaroon ulit ng mga thunderstorm at ito yung mga sanhi na mga pagkulog-pagkidlat natin sa mga lalo-lalo na sa mga open space o mga agricultural land natin na kung saan baka doon tumatama itong mga lightning strikes natin.
Pagyamanan iti dayta nga update, Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza, manipud pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayong update at iti sasaan ti panawan kan agsagana para ti anyaman nga emerhensya. Natalged, ti kanayon ang nakasagana. Kakailan ti word of the day ta ITAN idadanas kay papananarayto ket nalapastangan iti Filipino kan abuse iti English. Dito kat negatibo. Negatibo. Kung ako makat bad words ko. Ngam negatibo kaputa di history tatay, history report ni Miss Angel. Kung dagiti kanu Jewish nga na idadanas idi dagiti naparparigat kat inakseptar ti gobyerno ti Pilipinas isu nga naadan tayo iti friendship no tatamat nga panahon maibaga tayo nga partners nga base iti datos dagiti karunaan nga maidadadanas ken maabuso kat dagiti babae isu nga mandato ti gobyerno nga aywanan dagitoy nga sektor isu nga adda ti pasilidad ti gobyerno nga mang-akomodar kadagitoy kakailian tayo dagiti babae dagiti ubing nga maparpadigat uno maidadadanas. Agpay sa data Jordan saan nga nasaya ti panidadanos ti tao agsibut ta addam ti karbenganda masapol a respetuan tayo amin ken may nga panidadanos nga dapat nga mapasamak ta Jordan ket ti parang abuso ti presyo ti gagatangan nga gapu panagtutudo ket ingato damutten ti presyo ti gagatangan. Galpasan ti kang runa na damag iti amyanan a Luzon, padaanan mo ti PTV News Mindanao, idanon ti PTV Davao sumaron na dagos alas 5:00 punto. Dahil ti pakabuklan dagiti kang runa na damag ita a Miyerkules siak ni Jordan Campana. Indan mi kadakayo dagiti nababara kompleto ken napapatay nga impormasyon siak ni Ala Sunduan. I-like, i-follow kan ag-subscribe iti social media platforms ti PTVCordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, X ken ni YouTube. Aging gamanan inton bigat. Padaanan Lunes hanggat Biyernes agrugi tilas 4 ti madan. Para iti umno husto kan listo a damag. Dakabi ti mapagpiaran. Daytoy iti Kang Runa na Damag.